mwyn creu ystadegau swyddogol sy'n adlewyrchu ein poblogaeth, mae angen i ni gasglu data mewn ffyrdd gwahanol ac o ffynonellau gwahanol. Mae hyn yn cynnwys data o'n arolygon ein hunain. Weithiau, rydym ni'n cyfuno'r data hyn a ffynonellau eraill, fel data gwenyddol. Rydym ni'n casglu data drwy arolygon bob mis, bob chwarter a bob blwyddyn, yn ogystal â nifer o arolygon un tro. Mae'n hanfodol bod pobl yn parhau i gymryd rhan yn ein arolygon mwyn sicrhau bod ein ystadegau mor gywir a chynrychioladol a phosibl. Maen nhw'n cynnwys amrywiaeth eang o bynciau ac yn ei galluogi i greu darlun glir o fywyd yn y Deyrnas Unedig. Mae'n arolygon am bobl, teuluoedd a chartrefi yn cynnwys yr Arolwg o Llafurlu, yr Arolwg Costau Byw a Bwyd, yr Arolwg Barn a Ffordd fyw a llawer mwy. Rydym ni hefyd yn cynnal arolygon gyda busnesau, sefydliadau, adrannau o lywodraeth ac awdurdodau lleol, gan gynnwys yr arolygon busnes misol a blynyddol, yr arolwg o dirnadaethau ac amodau busnes ac arolwg blynyddol o oriau ac cynhyrchion. Mae'r rhain yn holl bwysig mwyn o rain newidiadau i'r economi a gallir ei ddefnyddio i fesur chwithiant. Mae Llywodraeth Canolog a Llywodraeth Lleol, busnesau, prifysgolion ac unigolion hefyd yn defnyddio ein ystadegau i wneud penderfyniadau ac i gynllunio ar gyfer y dyfodol. Rydym ni'n cynnal ein arolygon ar-lein, wyneb yn wyneb, dros y ffôn ac ar bapur. Efallai y byddwch chi'n gweld ein tîm arolwg yn y maes awyr hyd yn oed yn casglu gwybodaeth ar gyfer ein arolwg teithwyr ryngwladol. Rydym ni'n ddiogelu'r data y byddwch chi'n ei rannu ac yn ei gadw eich atebion yn gyfrinachol. Allwch chi ddim gael eich adnabod o'r canlyniadau rydym ni'n ei gyhoeddi nac o'r wybodaeth rydym ni'n ei rannu ag eraill. Os gewch eich gwahodd i gyfrannu at un o'r arolygon y swyddfa ystadegau glodol, mae'n bwysig iawn eich bod yn cymryd rhan. Gallwch eich gael ragor o wybodaeth am ein arolygon ar wefan y swyddfa ystadegau glodol.